apa caranya supaya awak masuk surga serupa ibu Asia tu? Ya kan? Lah sudah salat berjamaah maghrib, sudah semula jamaah Isya, masuk ke dalam kamar sebentar. Disemprot badan harum. Jangan pai baralik baru-baru mangko orang lain nam itu dia nang kadi sanang jo minyak arun tu laki awak. Lai terangah ibu tu. Kalau lo semprot badannya minyak arun tu tukar bajunya nantak bapa luah. Katia agi reksona. Sudah tu awak mengalai di depan tu dah. Lalu lah dah. Ambo rindu na jo dah. Itu masuk serugo kalian nanti. Percayalah. Kau indak karek telingo dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Bukareh ke Kota Tangah, singgah sabanta ke Tambuo, tetaplah beramal saleh kepada Allah, boleh nanti sadonyo kita masuk surga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsalnaha syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah basyiran wa nadhira. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa qala aidan walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al muhajiru man hajara ma nahallahu an. Rawahul Muslim. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Haq Jorong Tambuo, Kecamatan Tilatang Kamang, nan kita muliakan Inyi Wali Negari, Ketua Kan Sadonyo Inyi Jorong, seluruh ketua-ketua adat dan budaya Minangkabau di Tilatang Kamang, seluruh ibu-ibu bundo kanduang nan kok litak kami tampai minta nasi,
ko air awih tampe minta air. Sesudah tamu bararak datang, jamaah bararak tibo, sarok di laman lah beliau sapu, bananti jo pintu nanta boka, sarato lapiak nanta kambang. Lah bariri kita di ruang tapi basanda di tuang tangah, mangko beliau ibu-ibu nan jadi janang, lah manganangahan kue nan sapiriang, air nan sagale. Kini ambo pantuni cile kue nan katanga ko. Tali kaye panjang 9, urang mamapeh hateh pelang, kane lah anak lumbo-lumbo, ambil air basuh lah tangan, makanlah kue nan taidang, jangan ditinggal cie jo. Abi yang kasadonya. Sabok kalau awak babaso, ibu-ibu bundo kanduang ko bapantun nabe ko, mandanga pantun no tu ibu hati awak. Kalau awak babaso ado pantun no, ado. Payo kumbuh di tepi jalan, tampak nandari sari lama, jalan gadang ke Pekanbaru, sesimpang ke Tanjung Pati, nan jauh lah kami dakean, nan matah lah kami masak, jamaah babaso tentang itu, jauh taibo hati kami. Ko ibaco no pantun ni biko, maka lalai jangan mengangak yo. Ini bapak-bapak tadi. Boleh senang hati ibu ye, boleh senang hati ibu-ibu. Yo bu, yo je. Akalah. Ambo beko sudah mengaji saya makan. Nah. Nan kita hormati niniak mama urek tunggang pucuak nan boleh di nagari. Dahan rampak daun narimbun jo pusako. Putiak labek buah nan masak makanan anak kemanakan. Nan baure cakam ke tanah jauh tahun jam kapitalo. Panuhlah bumi di rumpunnya. Di gampo indak taboke kan di badai alun katauliang konon kok goyang angin lalu. Dahannya cupak jo gantang barantiang bari balabe, badaun rimbun jo adek bebuah katonan bana. Mudah-mudahan ini mama ditambu kondak penjual tanah. Ambo doakan nan kurang ditukua nan singke diuleh janawa basiabi. Mudah-mudahan anak kemanakan cucu-cucu kita nang katibo ado jonyo basawah satampang bani ado jonyo membuat kapuk atau lumbuang tampe padi. No namo no kan seketik sebedan tampe padi lumbuang tampe nasi seketik sebedan. Ya kan? Mudah-mudahan anak-anak kemenakan kita bisa jo menikmati sako jo pusako nan dipeliaro dek niniak mama. Amin. Kita hormati orang siak terdiri dari alim ulama, ado imam, ado qadi, ado katib, ado bilal. Semuanya kita namakan orang alim. Kalau berkumpul orang alim itu jadi jamak namanya ulama. Ulama itu siapa? Al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Jadi kalau ulama itu pewaris Nabi aye janih tapian suci minuman anak di nagari nan basuluh tarang di dunia bendangnya sampai ke akhirat duduknya baca min kitab tagaknya rintang jo pitua kapai tampe batanyo kapulang tampe babarito yang menularkan ilmu agama kepada umat setiap hari. Jadi awak-awak nan tak ulama pak bu
acoklah bertanya ke ulama. Kalau duduk awak je ulama, bertambah ilmu. Duduk awak je orang mengalihkan, anyi. Duduk awak je induk-induk, taruh engak awak dia. Induk-induk tampak duduk cik boleh saja. Biar awak cik, bini awak cik. Selain dari itu jan, awak pasti dihasut oleh iblis. Jadi bodoh awak jadinya. Ya kan? Kalau duduk je orang menjual parfum, arun awak dino. Kalau di Padang kan harum. Di negara aku harun. Ya kan? Di mana negara Ustaz? Kau dewasa pak? Ya kan? Orang baso balang-alang, orang kamang mengumpat tali, kok lai kayo dunia takambang nambansek baibo baibo hati. Tapi jan baibo hati bana. Bab itu bansek jo kayo takdir Allah. Kece awak orang kayo-kayo ko pak, kasadonyo kapainai aji, kiranya ndak. Lah nyunggu ampitin tuan nai aji, nyo ambil balik, nyo balik to baru. Lah nyunggu alo piti sekali lai kapainai aji, nyo ambil balik, nyo buat rumah kos. Lah nyunggu alo piti sekali lai tuan nai aji, nyo ambil alo balik, nyo buat heler pengilian padi. Ya kan? Akhirnya sadonyo tu alun dapek nyo menikmati rumah kos alun ditio seonyo, eler padi alun lamo jalan, oto alun lamo dipakai, awak mati. Hari patang matahari turun, awan ibarat merah sago, malam nanindak lamo lai. Badoroh tanah penimbunan tatagak mejan nanduo, manyalo sipud yang hitam, kubu tatimbun orang pai. Awak itu sedalam kubu oleh. Ya kan? Jadi ibu-ibu nan bapitih, ya kan? Dia ada Allah rasaki, ko indak talaki payaji le karano antri. Tapi ibu kayo, ajan di nantian jo haji reguler, pai jo haji proda. Kalau pitih banyak, jangan ditunggu jo haji reguler, tu sampili karyang lah nama mana. Ya kan? Barangke jo haji proda. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, sadonyo kurang Pak Ustaz. Barangke umrah. Untuk bulan Desember, samo jo den pai. Akonyo, aponyo, salnyo. Iko orang semando, orang tambu, boleh nampak jaket ni pakai itu na. PT berkah travel umrah. Kan tua no dipakai baru. Tapi kalau ibu ingin barangke, jodoh tua marajo nan batungke ameh, tungke nya se ameh. Nampak taruh orang dari jauh. Ya kan? Jadi besok ko kami ke barangke, beliau nan sedang memoto ibu tu cia. Ya kan? Atunya bawa nak darohnya sekali. Dia bawa nak daroh kali bawa tu ndak ada. Jadi badan seorang sedih bawa besok. Ya kan? Ingin barangke bareng jo Ustaz Ristawardi, baikonyo bagi beko brosurnya langsung mendaftar jenyo. Kami kan dari Kamang barangke dari Pekanbaru, ijapui no joto kenia. Lai terangnya ibu tu. Itu. Baiko mendaftar kena sekali. Dik. Kalau ibu rangkek tanggal 6 Desember tu kalau lain tak mati embo. Bamang kau Ustaz sabui mati. Mati kau ndak perlu sakit. Mati kau ndak perlu gaek. Mati tu ndak dia tahu. Ya kan? Hari raya haji tahun dahulu bana, lai tahu buya marnis barum. Alai orang Muhammadiyah. Salam kutubah ngerti kan? Ndaknya tunggu di Allah tu. Kalau aja sampai sedang berkutubah. Ustaz Yahya Waloni, orang dari Kristen masuk Islam tu, itu meninggal kutubah Jumaat di Makassar. Jadi orang sedang kutubah Jumaat, Pak, kalau ajal ndak sampai, ndak ditunggu di Allah.
Apalah ia pak nampak kuah itu nak kena tunggu di Allah. Nan sadang berburu. Ya kan? Sadang orang sadang sembahyang tu nak tunggu di Allah. Kalau aja sampai tu mangko jan bakwa jo. Ya kan? Ini ibu-ibu. Orang pajudi ko pak nan manang katagihan, nan kalah penasaran apabila kau rentinya. Ya kan? Laki-laki siko taniayonya bu. Pertama gilo di pangkai, kedua gilo di judi, ketiga gilo babini. Atau sengsara laki-laki itu jadinya. Bu, bamang ko iti igulai kulabu no di orang. Tapi orang kan menyebut gulai hijau. Adi baso hijau tu kulabu namanya. Siko ba? Ayo, kulabu daun. Abang mangkoi tiak ko di gulai hijau orang. Lai tahu ibu sabak nang. Abia dan tarangan. Jalan lo nak. Sabak Pak Abbas tu sedang memoto. Kalau dapatnya memoto tu ibu galak. Jadi rancak video tu. Aku ibu betul. Amele lo ayo ludah je ko. Buruk video dia nang. Lah, galak yo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah. Ambo disuruh dek biaya dulu. Kalau di kamang biaya atau amai? Amai. Ano sama sana tu. Biaya, amai, amak. Ibu, bunda. Mami. Tapi orang lama no di baso dah ada nambah mami tu do. Biaya. Bu, iko ketidiang nan di jalanan cucu ambo, ko ketidiang ana mono. Infak. Kalau sedekah, indah ada piti, awak bisa aja bersedekah. Sabok galak sedekah. Cucu. Oh cucu. Psikolog. Kalau infak ko harus diisi. Tapi kalau sedekah boleh galak saya. Pi ke ketidiang kau galak sewa nak bisinya celialah. 5 bisi. Di kalau ketidiang kau jalan isi kau di. Jangan ada nambah kicuat. Ya kan? Ada je ketidiang lalu kau nak pura-pura lalu lah. Nampak nak ketidiang di sudut sini na. Ala terlampau ketidiang tu kau nak jaga oleh. Itu namanya orang sempilik kariang. Allah lah ada sempilik kawak. Taraga jo di durian, isuruhno durian berbuah. Taraga jo manggih, isuruhno manggih berbuah. Taraga jo ano, jo pauah jo kuini, isuruhno berbuah. Ndak ada Allah tu pemurah kawak sadon. Bu, ibu pernah ndak gubaloi tiak jawab pak ketika ketek? Sedang mengaji, ambo nyuruh makan. Dia kan tu nak jadi mengaji. Ambo baik kau salah nak. Jika sudah mengaji. Ke bawah tu lu kuat 2 orang nak makan di bawah. Minum tak ada. Jadi itiak kami itu 22 ekor. Ambo tanyo ka biay, iti nan 22 ekor ko bara nan jantan ko biay. 2 no. Dulu ambo ketek tu ndak mengerti ambo no. Ambo lagai ko berfikir ambo. Rupo no iti ko banyak bini mayot. Sabale surang bini no. Kalau dicali iti jantan gua bajalan seraso ndak katalok mangan. Ya kan? Babunyi ndaklah kancang. Kalau itiak batino kan boh kandang dia. Wah je kan. Kalau itiak jantan itu saja. Tapi tagih sabale bini no. Jadilah batalu bini itiak ko. Batanyo lah itiak jantan ko ka itiak batino ko. Dia barai ko talu.
Ambo sabaleh dah. Awak bara? Ambo 9. Amaram lalai. Rupo no bini tiak ko bacilalek di bibi sadono. Mantiak. Durako ke suami. Siapa dia tu ikut dia batalu. Ada nyuang suruh maram je. Wah lah maram lain kelamak dia ang maj. Ya kan? Acu itu itiak batino ko kalaki no. Anan jantan aden ko kepala rumah tangga. Mencarian makanan yu aden. Maram tugas adinda. Itiak batino ko nak muat. Antah di mana pe akadi itiak jantan ko. Isarayo ano maram italu ko ke indu ayam. Indu ayam ko kok waralo dapat pitih ko lah. Waram ilo talu itiak ko. Lai manate tigo pakan talu tu indak karena talu itiak ko taba 9 pakan mangko banate lah keluar anak dari talu lamo indu ayam ko tamanuang tu tibo kawan no dari piaman wa tamanuang cok niang dia awak cotok awak unciang inyo pijak je. Awak cuba maja mengakihnya banang je. Yo nan manate tu talui iti laba puta indu ayam ko maja anak no mengakih lemo. Indak sabok no anak iti. Anak iti ko lamo-lamo gadang. Indu iti nan tak muah maram cako gae. Apa itiak nan tak mau menggantian bini maram gae indu ayam salah kaprah ya kan supaya itiak ko jan mati percuma atung ko idabiah no durang ai gulai jau no tu sabok no maka la tahu ibu sabok no do habis tu curito lo ke kawan itu pangkano itiak jantan itiak betino didabiah orang digulai jau. Dia pak kalau ingin lo digulai jauh dia nak asio-sio lah nak gilo babini jelas rupa itik tu. Nah, jadi kita lanjutkan bapak-bapak ibu-ibu kini kecek beliau protokol tadi lah tanggal 2. Apabila batukana tanggal hijriah kok ya bu? Pak Maghrib patang betukano. Baiko maghrib betukalo tanggal 3. Jadi tahun hijriah tidak pembohong. Lah berubah siang jadi malam baru itu kano tanggal. Tapi kalau Masehi pembohong paduto. Pabilo nyo menuka tanggal tengah malam maniang turang mencilui bantiang tu. Ya kan? Tengah malam na. Alun jale hari ke siang lah itu kana. Hari-hari di tahun Masehi ada hari no jumlahnya 31. Ada 30, ada 29. Nan aneh bulan Februari. 28. Kata Nabi hari itu sehari ndak sebulan, hari sebulan tu ndak penuh 30 hari do. 29, sekian. Atau mangko Nabi puasa Ramadan tu acok 29 hari. Ada orang Masehi, ada hari 31. Masehi ipamudo no awak. Hijriyah inge no awak lagai. Ambola ye jo Masehi bapak-bapak ibu-ibu hari Akad atau hari Akai atau hari Ahad. Ya dari bahasa Arab tu Ahad hari yang ke-1 atau hari yang pertama. Itsnin hari yang kedua. As-Sulasa hari yang ketiga. Di Indonesia kan saja Ahad, ya kan? Kemudian Senin, Selasa. Jadi ambolai hari Ahad tanggal 10 Juni tahun 1441
1952. Abra umur ambo kini itu balabih 73 hari, 73 tahun lah balabih hari tanggal berapa Juni gini. 28 lah 8 balik hari lebih no. 73 tahun 8 balik hari. Tapi kalau dihitung jo hijriah umur bola 75 tahun. Jadi tahun hijriah aku ingat no awak lagai. Dia apa nambah umur 68 atulah 70 jo hijriah tu. Nambah umur 100 ialah 102 tu. Iya kan? Jadilah 75 tahun. Tanggal bara Ustaz lahir jo tahun hijriah. Tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, bamangko namanya tahun hijriah. Bangko ndak na lain. Jadi Nabi lahir dihitung 571 Masehi tahun gajah. Karena tahun hijriah halunado zaman itu. Bamangko namo tahun gajah ada Raja Habsi namanya Abraha nyo kemancuan Ka'bah go jo tentara pakai gajah. Akhirnya turun ayat mengasih tahu akibat orang yang akan menghancurkan tempat beribadah orang Islam, maka Allah menghukum mereka. Alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Akapatangko Amerika dapat hukuman dari burung ababil tu. Terbakar kota besarnya yang bernama LA, Los Angeles. Di pihak mana dulu LA tu cik pindah Los Angeles tu, Lubu Aluang. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, Nabi lahir ketika tu diagihlah nama tahunnya tahun gajah. Jadi tahun hijriah ku pabilo adonyo pabilo disusun di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Ndak di zaman Nabi, ndak di zaman Abu Bakar. Bamangko timbul niat de Umar bin Khattab menyusun tahun Islam karena beliau membuat surat ndak pakai tanggal. Mangko panianglah sekretaris tanggal bara surat nan disuruh cari ke. Akhirnya beliau kumpulkanlah seluruh komponen masyarakat. Jadi apa nang kadibuik ko nampaknya Pak, ajaran Allah ka Nabi, ya kan? Tetap awak musyawarah, ndak bisa putus seorang. Aikolah nan disindian de orang Minang duduk bersama lapang, duduk seorang sampai ada kumpulan de Umar bin Khattab. Kata beliau, ambolah acok karena sindie sure ambo ndak pakai tanggal. Akhirnya apa-apa ibu-ibu pemuda lah berkumpul mausullah tahun na rancak dinamai tahun Islam. Dia ge kesempatan dulu ke ibu-ibu. Sebab ibu-ibu ko munculnya sama jo kapal Cino karam. Sudah sembahyang orang zikir di muka, hanyalah heboh di belakang. Itu di mas yang bawa pai itu ibu-ibu ko. Iya kan? Kalau indaknya heboh tu hanyalah lo. Ala itu fitrahnya nampaknya. Di kami ndak lo ada. Kok kaberang na kami siapa bini kami kau ndak ibu-ibu. Ya kan ada. Daripada ada. Bu, ibu ada mausul kecik Khalifah. Lahi Pak Khalifah. Apa usul ibu? Kami mausulkan tahun Islam ko diagih nama tahun miladiah. Milad apa artinya? Kelahiran. Ya kan? Kita hitung saja lahir Nabi, dicatat di Pak Khalifah. Dek do tulis rapat.
Alah dicatat itu ditanya lah pak lain. Apa-apa ada mausul. Iyo. Apa usul apa-apa? Kita agiah namanya tahun Islam ko tahun nubuah. Kita hitung sajak Nabi diangkat jadi Rasul. Dicatat lo dek kalipah. Tu diminta lo pemuda leh. Pemuda ko agih harus diagih waktu pak. Awak dek pernah dijajah Belanda pak. Banyak orang Minang ko ndak percaya je pemuda. Di Kamang talan nak tahu pak? Dia lain. Inyo mudo bana baru. Gadangnya tabau di daging yang tinggi tabau di rueh. Kacau organisasi ko ninyo biko. Awak salah nanggai ko. Dak uluak makan karak dari nyo. Padahal nak mengecek cuiko ko SD sendak sampai sekolah. Nan mudo nan cadik tadi S3. Ya kan? Biar datuk nampak nak tamat SD ndak sama cadik apa jenyo tu doh. Percayalah jombo. Ya kan? Bertahun-tahunnya sekolah. Jadi awak nang gaek ko indak ke menungkik langi idui do pak. Agih kepercayaan kenan mudo. Orang gaek nan tak mau bagi kepercayaan tu sia. Orang namanya ko dirinya ndak ke mati. Itu yang pertama. Nang keduanya takut tempi. Mengaku salah, ya ndak? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ainyo lah gaek gigi lah habis hati bawah. Ainyo je maju jadi imam. Lahsa senyo baca sadanya. Ada huruf nan dari S tapi membacanya berbeza. Ada sad di pangkal lidah, ada shim, ada sim, ada tha. Bagi orang nan tak bagi gi pak jan jadi imam je lai. Lai terangkan pak tu. Picayon kena mudah dari awak lai. Jadi sa sesadonya. Ihdinas siratal. Anak batu bacaan tu lai. Suara lah garu, angok lah sasak nasi dingin lah bambui. Bang kombo baca itu. Ada orang membisikan itu kambo. Encak ambo sampai saya sebab ambo mengecek dek diundang mengaji kalau kanya. Kambo aja ya pak ambo imbo surang-surang tak mungkin. Ini bapak-bapak ini. Dek dipicayo ambo berceramah ambo sampai. Jadi Umar bin Khattab mana tuanya jawab. Tapi pikirannya lah maju. Nyoagih kesempatan anak muda. Anak muda ada mausul ndak? Lai pak kelipah. Aduh. Kami mausulkan tahun Islam tu diagih nama tahun Hijriyah. Ana mana ni pakai pak? Kundaknya kan lalu nambah urel itu doa. Nama mana dipakai? Usul anak muda. Jadi Umar bin Khattab tu itulah orang tua yang bijaksana di zaman itu. Nyo ndak datuk ke tu pak? Ndak suku Jambak ke nyo tu doh? Ya kan sukunya Quraisy. Cuy itu bijaksananya beliau. Tapi nyotes lu. Mamanye basinggari mencancang balandasan kaji badalie kato pemisah. Apa alasan kalian? Magiah nama tahun Hijriah. Ibu-ibu je pak tadi ndak tanya alasannya dek Umar tiba dia anak muda. Nyo tanya, nyo uji kemampuan anak muda ke. Kalau kami di Daruan dulu kan naik jabatan asesmen namanya. Ya kan? Apa kata anak muda tu, Pak? Kalau kita agih nama tahun miladiah. Sama so Nabi jolong lagi Pak. Bangsa kita ini bangsa jahiliyah. Karena jahiliyahnya nyo malu beranak padusi Pak. Kalau layak nak padusi nyo kubuan idui-idui. Padahal anak padusi ko ibarat cincin jari mani. Pamenan ayah jo bundonyo limpapeh rumah nang gadang ubek jari palare damam sidingin tanpa di kapalo guno sam kandih diladangkan kaganti baladang lado guno nak gadih digadangkan kapang ganti amak kok tuo adi orang jahiliyah dulu nyo bunuh
Mandangnya itu langsung mararau Umar kok Pak. Mararaunya Pak. Asabaknya ke Pak. Asabaknya Bu. Beliau di zaman jahiliyah pernah mengerjakan itu. Diketahuinya anaknya perempuan dikuburnya hidup. Jadi Umar tu gadang dosanya dulu Pak. Tapi nya dijamin masuk surga. Jadi apa nambah dosa gadangnya sampai putus asa lo. Ya. Minta ampun taruh. Laisa banyak buaya di lautan. Ada orang gaib ndak sembahyang-sembahyang sampai gini Pak. Anyo suruh adik kemen sembahyang lah mak. Ndeh lah segala dosa dan buaya yang tangguang lah je. Masuk neraka na dia nanti kali ada kawan di dalam masuk sama je. Nyo kecil na aku lah neraka tu. Tapi jak pun tuang rokok saya nak berterompak, ya kan? Angui tapak ni no. Apa lagi masuk neraka. Jadi kalah ndak boleh putus ya. Putus asa, minta ampun taruh. Umar pernah membunuh anak, Pak. Tapi dijamin masuk surga. Setelahnya tobat, dosa tu tak nyebuik lagi. Karena tingginya iman Umar tu Pak, datang Umar ko dari simpang kapau, dari Pandan. Ibili datang dari Bukhari, Aminda ibili ko. Nyo tanyo dek kawannya bang ko mindang, dak lantai dengan dem bertemu Umar tu saja. Dak tertantang mentaginya di den. Badabok-dabok darah den. Kalau Umar tambuo ko nyo irian sia malam dek beli. Ni bapak-bapak ini. Ba anak tagalicik dari jalan. Kan. Umar diwaso itu jo. Ya kan? Akalnya jawab itu dia nak muda itu kalau menangi Umar lah tanang no balik lah boleh ambo mengecek Pak. Terima kasih ya nak. Engkau mengingatkan saya untuk minta ampun lagi. Bapakmu ini yang pernah melakukan itu nak. Jadi ibu-ibu kalau lah jaleh kandungan ibu-ibu muda gua, lah bantu orangnya di dalam, ibu jolono kabe. Pindah taluk dah lah jadi anak no. Jangan diguguran dak. Lain terang di ibu-ibu tu. Kalian nak muda-muda kok bisa aja mengandung lah kama. Tapi kalau nalagai bantu taruhan bawa kok laki saya nak ada lah. Ya kan? So nak kau mengandung tu dah. Ada orang lah jale jadi anak di dalam tu anyo gugur anyo kandungan. Tak tanggung dosanya tu dah. Nan kamagi rasaki anak tu au. Cula lai anak tu kyo nyo timbul se. Anak awak cik tu timbul kasih sayang. Alah cik anak man kecil awak. Kira dia dia di Allah kali. Sayang juga nang kedua tu ndak. Lah sampai anak kau tujuh. Lah ia nang ke-8 sayang juga ndak. Amo menukar anak tujuh orang. Sia nak menimbun kasih sayang tu Allah. Bina itu selamanya. Kalau tahun nubuah kita lagi Pak, sajak Nabi diangkat jadi Rasul, beliau banyak orang menantang baru. Dimusuhi Nabi itu de orang ketika beliau mulai jadi Rasul. Sebab itu ajarannya tak tamakan di orang. Orang kolah tak biasa menyembah patuang. Orang kolah tak biasa tawaf di Kaabah batilanjang. Orang kolah tak biasa mambil celengan nanado di patuang nan tagantuang di Kaabah. Kalau agama nan dibawa Nabi diterima, sadono ndak boleh lai. Nan kali makan nan halal. Jadi kalau kita lagi tahun nubuah ko menurut kami ko Pak Amin tak maaf kami kecil anak muda cako. Ya kan? Kurang tapik menurut kami. Tapi kalau kita lagi Pak namanya tahun Hijriah, rasanya ndak bakal lebihan kami mengecek sadang tapik pasang bola pukul 2 balik matahari di tengah bana tulang punggung. Bab itu kecik Umar. Sajak Nabi hijrah, Islam sampai ke Romawi. Sejak Nabi hijrah, Islam sampai ke Persia. Sejak Nabi hijrah, Islam sampai ke Gibraltar.
Sajak Nabi hijrah, Islam sampai ke Tambu. Ke Tambu. Jadi sebelum Nabi hijrah ke Madinah, Pak, alunado agama Islam tu lapih keluar. Hanya sekitar Mekah. Berapa orang baru nan Islam di Mekah tu? 90 orang. Waktu kau boleh tahu Nabi berdakwah tu. Lai ada Nabi itu putu yaso? Tidak. Abang kau pindah ke Madinah, apa kau beliau takui dibunuh? Tidak. Semua jawab Pak bertanam. Awak di kampung kau banyak bertani. Nan bijo kau rancak tampang kau elok, tapi tanah ranggiang. Ya kan? Ada cari tanah nan subur untuk menanam. Bibit Islam itu sangat indah. Alun bisa orang menerima bana di Makkah lai. Mangko tanahnya nan cocok untuk menanam bijo Islam tu di Madinah. Atau kau disuruh Nabi pindah ke Madinah. Tiba di Madinah tu Nabi langsung berhasil. Yo, hasil pertama apa? Langsung beliau salat Jumat. Kalau duduk 3 tadi tu. Jadi Islam tu berkembang kapan? Setelah Nabi itu mencari ladang lain untuk menanam bijo. Keberhasilan pertama tadi, salat Jumat pertama di Kuba. Sudah tu dibuat na musaji lai. Sampai kini ambo umrah Januari. Ya kan? Pergi ke musaji Kuba tu. Umrah lu balik April berapa bulan tu nyo? Lawa tambah lu bangun nanya celai. Sebab di sinan banyak minyak. Ke penduduk ndak diwajibkan pajak. Orang kalau habis BBM-nya inyo semesi tu ndak membayar apabila Indonesia ke bisa itu. Kinilah membayar Pak, berjam-jam orang ke membeli minyak tu. Pakai barcode lah tu. Ibu-ibu muda, anak-anak saya ini. Ada enggak kalian mendengar kisah Ibu Asiyah, istri Fir'aun? Lain. Bamang kau orang Muhammadiyah mambil Asiyah kau untuk organisasi ibu-ibunya. Itulah wanita surga. Padahal lakinya kafir. Ya kan? Tetapi dia melayani suami. Tidak pernah kepasayan, tidak pernah marabu, walaupun suami no kafir. Ibu Aisyah tu nak ditiru. Jadi sajak kini lahado rumah spesial dibuatkan di Allah dalam sarugo untuk Ibu Aisyah tu. Anak-anak ambo ibu-ibu muda ko agar nyobuean rumah sajak kini di sarugo di Allah, tirulah Ibu Aisyah tu melayani suami. Ambo sampai kanan saraknya kambo kaji. Oh anak-anak kami, ibu-ibu muda. Ya kan? Kalau suami kalian berkehendak, bergaul, menyalurkan nafsu biologis, jangan donan mengecehan panik. Kok dapat awak menawarkan dulu. Sudah semuanya satu, dah, lalu dah, ambo teragak yudah. Itu. Kalau ada padusi, suaminya ingin menyalurkan nafsu biologis, ada yang panik kemana sudah buat lamang je tapai cakap. Itu ibunya sumpahi di Allah dari sanjo tu sampai parak siang jo malaikatnya. Ya kan? Apa caranya supaya awak masuk serugo serupa Ibu Aisyah tu? Ya kan? Lah sudah salat berjamaah maghrib, sudah semula jemaah Isya, masuk ke dalam kamar sebentar. Disemprot badan harum. Jangan pergi baralik baru-baru kau orang lain ambil tu dia. Nang kadi sanang je minyak harun tu laki awak. Lai terang ibu tu. Kalau lo semprot badan je minyak harum tu, tukar bajunya nan tak bapa lu. Katia agi Rexona. Sudah tu awak mengalai di depan tu dah. Lalu lah dah. Ambo rindu na yo dah. Itu masuk serugo kalian nanti. Percayalah. Kau tidak karik telinga dia. Ya kan?
Iko tibo suami rumah dibantak, kama cako lamo na pulang. Laki-laki ko bajakun bu, asacoknya kena bantak di bini ko, pahinyo keluar, basobok jo pacar lamonyo, jakunnya tu turun naik sekali. Biarlah ustaz nanya laki-laki tu, nyoba jakun mah. Ba ibu Asia tu Pak Ustaz. Ambo tarangan. Kalau nyo kama masak pagi, dafir keciknya ke Firaun. Ndak Firdaus do Firaun. Nang kalama samba di dafir. Anyo tanyo dulu itu. Firaun ko biasanya indak nan maha samba dinyo do. Rimbang mata jo semelado bawa lah. Tunyo pagatok maco sape bapanggang. Jadi ndak nan maha nan lama tu. Ya. Tu di atas meja ada cambui pelakak kudo tu. Nyo tanyo dek Fir'aun, kuntu ago Asia kalau ndak lama sambada boleh berubah perangai ambo lakak lambo jo cambui tu je. Jadi ibu Asia lo di meja makan cambui tu je. Ya kan? Untuk cambui kalau dia kecik suami. Kalau ndak lama sambada cambui selambo je. Kalau yo ado itu Ustaz tu dilakak isteri itu indak tiru Nabi Ayub. Nabi Ayub Ustaz. Nabi Ayub ko kan sakit 7 tahun. Ndak ado pitih ke pembali bareh dek bininya ko le abuaknya panjang. Nyo kare abuak ko nyo jual. Kasaka dahulu sebelum berjilbab orang kan basanggu sekadang ban serap tu. Atau pakai baju kebaya pendek, agi kain panjang babiron. Pakai kain panjang babiron, baju kebaya pendek sampi atau sanggu sekadang ban serap di lekang. Abuak nan dia teko baumbaan. Itulah habis kini di orang Minang, ambo bersyukur sadonyo lah bajilbab. Dado memanggaan sanggu kadang tu. Ya kan? Maram bui dia bangkulah singkik saya buat kecil Nabi Ayub. Ambo jual pembeli bareh dah. Kalau sehat ambo nanti, ambo ndak suku pedusi mengarah. Dan laka engkau 100 kali. Akalah tawaco dinyo nazar tu. Kironyo ialah sehat. Takana nazar. Kecil malaikat kainyo kumpuan lidi 100. Ya kan? Atu baituan saya kabini engkau tu. Di ku adona cambui de meja pak itu saya. Jangan dilacui ibu kulitnya alui. Tapi itu adab-adabnya begitu. Bu, di kampung ibu ko ada ndak suami nan suka minum kopi di lapau? Lai, asa bawa nak ya? Orang lapau ko manis mului. Jolong saya duduk awet dah. Kopi ginseng tetalu tapai je. Ada orang di bukit di Pawah tu orang meminum tetalu jahe. Dia te bukit lapau no. Tu kamar magek mungkin. Mengaji zinan orang kan. Ya kan? Ala duduk orang ko minum tetalu beko ikat tangah no botol ples. Kiro no isi no pisang tapi pakai coklat. Maka lai koda ko diantar orang dari Pasaman Barat ikon namanya pisang salej. Bamang konyo itu nak di orang lapau tu agar galehnya tajua. Abai ko hari hujan aja no de dingin hari dah dibuat dah mi talu aja. Acu itu. Iya kan? Itu nang ibu tiru. Orang lapau tu suami tiba rumah lah ada kopi anan sukunya. Ya kan? Jan suami tiba rumah tu katiak bau kambing, gigi balado, badan basah di paluh hak wangi-wangi lo kenyo. Siap-siap lah untuk dimadu. Sebab apa saya ulang-ulang ini di mana saya ngaji? Sekarang ibu-ibu banyak perceraian dan meminta cara itu padusi. Ko babayo na masuk ini ko. Padusi minta cerai ko. Abayonyo
Ibu jo apa kalau alun tahu, ambo agi tahu. Seluruh dunia sekarang Bapak Ibu, perbandingan banyak laki-laki jo padusi lah cie banding 8 orang padusi, cie orang jantan. Akama dicari laki no dan 7 alai. Coba pikiran di Pak Kuat. Kemana dicari? Problem tu tak? Problem. Jadi nama nalah balaki kok kecarai serupa ambo salah. Ba carai ustaz, carai mati. Carai duit jan. Kita simpulan kaji ko hari keluar lai. Kalau bapak jo ibu di tempat tinggal, ndak biasa salat berjamaah subuh. Kamu saji jo kamu salah, ya kan? Sudah kita mengaji pindah lai, hijrah lai. Rajin lah kamu musaji. Kalau ibu-ibu suko salamo ko mencurigai orang, ajan di kawan jo itu lah, curigailah diri awak. Ndak usah mai tong orang nan kadietong diri awak. Nan katigo kalau nan biaso mantiak ke suami kini diubah lah. Minta maaf kena jangan diulang balik. Sebab suami itu junjungan. Ya kan? Tu untuk ibu-ibu tu kini untuk apa-apa lah. Kalau apa indah amuh je salat subuh berjamaah sudah kau kamu saji. Apa dia gih gala dek Nabi laki-laki salihah. Lain amuh apa ditukar saleh je salihah. Kalau amuh berkodek lah lain. Ya kan? Jadi salat berjamaah lah subuh ke masjid laki-laki itu utama mana. Nan kedua, jangan marabu kalau istri minta balanjo. Itu nafkah lain namanya. Indak inyo surang kamu makan tu do teraga awak sama do terubuak nyobuan. Teraga awak jo gulai jariang jo pucuk peranci nyobuan. Teraga awak jo rame-rame jo babe jo sup nyobuan. Ada orang jantan kau pak meminta pitih bininya untuk lanjut. Apa cik salah dompet engkau dia minta pitih panjang saya macam. Lai senang hati isteri di tuan. Indah. Lai senang bu. Indah. Di Malukonyo di Sikoa. Lai kanamu 1000 dia gih adinda pitih udah ikonyo. Sabayo dia bekuat cari cek lai. Senang tak ti? Tapi kalau serupa cako, serupa mampih nape tadi, itu luko di dalam. Kalau luko di pisau, capek sehat. Kok nyampang luko di pisau tangan berdarah. 2-3 taweh panawa sanang nanindak tampak bakeh, jo betadin nyo siye jo. Tapi luko di lidah sari ubeknya, mandanyui kau ubun-ubun menggaga karangkayati. Di luar mungkin tak mengasan, di dalam menaruh dandam. Samo jo kain dimakan ngange. Ada kain dimakan ngange? Lai dek lamo belipek dalam mari. Ba kain dimakan ngange tu disangko bulek buah nipah kironyo ampe bapa sagi di luar lipek nan tak berubah, di dalam cair tiok ragi. Ya kan? Jadi apa-apa jangan marabo ke istri. Di mana letak jalan ke guguk dakek pasar padang luar. Sungai Tanang jo bukit tinggi tasabui ayenyo jani. Di mana cako pintu ke masuk, sinan lo pintu ke keluar. La de lape ibu-ibu jo atinan suci jo mukonan jani. Aba kirok lalai.